Ketika ujian-ujian itu datang dan engkau lewatkan dengan susah payah semuanya, tunggu keajaiban datang. Karena ma'al usri tetap yusra. Tantangan tetap na, karena menjadi sukses tetap harus didahului oleh rintangan dan halangan-halangan yang membuat hati menjadi ragu. Terkadang kita berdiri di empat persimpangan jalan yang hana tatuek ho-ho tajak. Idéh ipeutaba nyoe, inoe ipeutaba nyoe, mandum menggiurkan, tapi yakinlah tawaran Allah pasti benar. Man tafaqaha fid din yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Walaupun nyan hadis Nabi peugah lé gob laén, tapi lôn amai. Soe nyang ingin memperdalam ilmu agama, yarzuqhu min haitsu la yahtasib, geubri raseuki dari nyang hana tasangka-sangka. Janji Nabi tetap tidak akan dusta, janji Allah akan geuangkat derajat orang berilmu tetap tidak akan mungkin bergeser. Yang penting niat ikhlas, wakafkan tubuhmu untuk agama ini, karena ulama uroe nyoe di Aceh ka abéh dit. Adak pih le uroe nyoe ka abéh han ipatéh lé lé ureuëng awam, ka abéh ikheun-kheun, ka abéh icarot-carot. Soe lom gantoe ureuëng-ureuëng nyan watée ureuëng nyan ka neucok lé Allah Taala. Sementara 50 tahun lagi, umat Islam di Aceh bukan lagi kami-kami, bukan lagi nyang tuha-tuha lawét nyoe ayah ngon mak droen, tapi droe-droe, droeneuh keuh ulama ukeue, droeneuh keuh gurée-gurée ukeue. Meunyoe uroe nyoe dum ka mulai terpengaruh, agama ini mau dikemanakan? Peringatan hijrah atau thon barô Hijriah? Nyoe peringatan keu hijrah. Apakah hijrah Nabi bak buleuen Muharram? Talop lam lembaran sejarah-sejarah bak kitab-kitab muktabar, ternyata hijrah Nabi geumulai beurangkat bak ujong, geumusom lam guha 3 uroe, geubeurangkat geulanjutkan peurjalanan trok u meuseujid Quba, idéh geupeugét meuseujid sampoe 3 uroe, paih bak tanggai 8 Rabiul Dudoe, geulanjutkan lom peurjalanan troh u Madinah, paih bak 12 Rabiul. Meunyoe meunan hijrah Nabi troh u Madinah, paih bak tanggai 12 Rabiul, uroe. Berarti lahé Nabi bak uroe Senin 12 Rabiul Awal. Wafeuet Nabi uroe Senin 12 Rabiul Awal. Troh u Madinah hijrah pih uroe Senin 12 Rabiul. Berarti meunyoe kisah hijrah Nabi payah peugah bak buleuen Mulod. Berarti malam nyoe kan peringatan keu hijrah Nabi. Ma pakon hubungan ngon Hijriah sampai geuboh nan thon Hijriah? Nyan kan geunisbah keupada hijrah. Nan teupeue pakon? Jamaah. Mau tahu? Rupanya uroe jih, watée Khalifah Umar jeuet keu khalifah, watée kirém-kirém surat u nanggroe laén lagée awak Romawi kirém surat keu khalifah, ituléh thon, ituléh tanggai. Teuh keuneuk balah surat, i khalifah ka hana mupeue tuléh. Geuneuk tuléh tanggai, tanggai pat phon tamulai, geuneuk tuléh thon pih thon hana mupeue, hana mupacok. Musyawarahlah Saidina, hôi teuk kamoe-kamoe watée nyan. Geutanyong lé Saidina Umar, nyoe tanyoe payah tapeugét tanggai droe dan thon droe. Pat tamulai, tanyong Saidina Umar. Seuôt sahabat bak sagoe jih, sabab lam rapat ramé hadir watée nyan peureté kaum-kaum Muhajirin. "Wahai Amirul Mukminin, bak lôn na ide." Ya, sahabat nyan hana geupeugah nan soe nan. Leubeh gét tamulai thon 1 Hijrah, thon 1 Islam. Watée nyan gohlom na thon Hijriah, thon 1 Islam. Pat tamulai? Bak watée Nabi wafeuet, geupeugah. Tunyok jaroe sahabat nyang laén, "Oh, bak lôn hana seutuju. Masa tamulai watée wafeuet Nabi, asai teuingat teuh keu thon nyan laju seudeh teuh." Seuôt sahabat sagoe laén lom, "Oh, bak lôn na ide. Tamulai watée Nabi geuangkat jeuet keu rasul, inan tacok titik thon sa." Yaitu watée Nabi di Gua Hi. Seuôt sahabat nyang laén, "Lôn hana setuju. Meunyoe inan phon tacok, seakan-akan tanyoe mengenang kepada Islam yang belum jaya. Karena watée Nabi jeuet keu rasul, Islam baru mulai." Seuôt sahabat nyang laén, "Oh, bak lôn na ide. Tacok thon sa watée Nabi hijrah uroe jih." Ka keuh setujulah Saidina, hana deungoe lagoe. Ya agam-agam. Bék talo ngon ureueng inong. Beuraya su bacut. Setujulah Saidina U. Meunan lah. Berarti kesimpulannya, pat geucok thon? Gohlom na Hijriah, bak watée hijrah. Dudoe keudeh barô geuboh. Watée hijrah geucok thon sa, kon buleuen sa, thon sa. Dudoe geutanyong lom, "Man buleuen sa pat tacok?" geutanyong. Thon sa ka mupat watée hijrah Nabi nan phon sa. Man buleuen sa kon beurangkapat jeuet cok. Seuôt sahabat watée nyan, tacok bak Ramadhan. Jeuet cit inan tahitong buleuen sa, meunyoe sa Ramadhan buleuen sa, abéh buleuen berarti buleuen Syakban. Ya bukan? Seuôt sahabat nyang laén lom, "Oh, bak lôn na ide. Tacok bak buleuen Rajab, inan sa." Meunyoe Rajab sa, berarti abéh akhé buleuen bak buleuen Jumadil Akhir. Seuôt sahabat nyang laén watée nyan, "Bék inan tamulai." Nyan lom bak hadih Bukhari. "Inna syahrullah al-Muharram." Buleuen Allah adalah Muharram, wa huwa ra'sus sanah, itu adalah kepala bulan. Mulai teuk bak Muharram. Seuôt sahabat bak sagoe jih sidroe treuk, "Bak lôn na ide." Kheun Khalifah Umar, "Kiban ide bak gata, lagée nyang peugah nyoe." Atai tanyoe dak teuh rapat keunan cit meunan. Bak lôn na biôh keuchik kiban, lagée nyang peugah nyoe aju. Nyoe pane ide teuma. Cok keusimpulan, thon sa mulai bak hijrah, buleuen sa mulai bak Muhar. Han patéh neukalon bak kitab Asy-Syamariyah fi Ilmi Tarikh karya Imam Suyuti. Ngieng lom bak kitab Al-Amali karya Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Keusimpulan, hijrah Nabi kon bak buleuen Muharram. Gara-gara ka geucok thon sa bak watée hijrah Nabi, geubohlah nan thon Hijriah, sa Muharram. Nyang keujeuet tanyoe asai ka trok Muharram, peringatan thon Islam yang disebut dengan thon Hijriah. Cuman poin kedua, apa pentingnya peringatan ini? Nyan deungoe ilée mantap. Peue penting taperingati Muharram? Pertama, ata bunoe lôn peugah, nyak tateupeue bahwa tanyoe umat Islam na thon droe teuh. Meunyoe na thon droe teuh, peue gabuek keu thon gob? Nyoe ci tunyok jroh siat malam nyoe, meunyoe na, meunyoe na beuh. Meunyoe na lam kawan, biet-biet lôn bi péng 100 ribée. Han lôn peugah lôn hana sen. Soe na nyang tuléh tanggai lahé atau thon lahé ngon thon Hijriah? Soe? Thon lahé thon 80 ngon thon Hijriah geutuléh. Soe? Berarti thon gob seulama nyoe tapakai. Nyo bukon? Meunyoe na thon droe tapeurayeuk-rayeuk thon gob, nyan tanda sakét. Lagée ureuëng na peurumoh droe galak keu peurumoh gob. Meupunya peunyakét. Pakon watée thon baru Masehi jalan-jalan padat, kota-kota macet, marcon-marcon lagot. Hari itu disemarakkan dengan luar biasa. Kenapa? Tahun baru Masehi. Kupasai thon droe teuh hana soe peulagot, adak na pih dayah-dayah. Nyoe ureuëng laén ladôm meugeuteupeue tan. Ku ka mulod nyoe, geupike mulod nyoe. Sang-sang nyang na uroe Islam, uroe mulod. Nyan meunyoe na taroe, peurayeuk taroe. Mulai singoh tuléh, walaupun tatuléh thon Masehi hana soal, tetapi jangan lupa tulislah tanggal lahir anda, tahun lahir anda dengan tahun Hijriah. Nyan barô kira ureuëng tuwöng ata, meuhan gadôh peurayeuk-rayeuk ata gob. Jamaah. Nyoe keuh tanda tanyoe seubeunajih ka talo. Meunang gob. Bak kalender-kalender teutangieng leubeh meunonjol keu tanggai gob, thon gob. Adak pre pih uroe nyoe. Peue uroe pre rhah? Pre sikula, pre kantô. Peue uroe? Pakon pre uroe Minggu na jak bak gereja? Gob jak bak gereja, tanyoe peue pre. Tanyoe seharusnya uroe peue tanyoe jak ibadat? Umat Islam nyang jak u meuseujid ramé-ramé nyang wajéb adalah hari Jumat. Adak meudeh tapre uroe Jum. Nyoe kiban cara taneuk peupre gob, meudeh tan tapre. Ka talo saboh. Nyoe bileueng laju, padub kosong ka, 1-0. Sang payah meuimpang talo. Uroe jéh, ya, lôn peugah talo keudua. Nyan droeneuh ka talo lé saboh. Talo keudua, baroe jéh umat Islam pernah hebat. Umat Islam pernah jaya. Watée khalifah-khalifah Islam memegang tampuk pimpinan nyan ubena nanggroe-nanggroe nyang kafé baroe jéh geutaklukkan mereka harus tunduk di bawah pemerintah Islam. Peue pasai tanyoe uroe nyoe ka talo? Sang-sang donya nyoe lagée ata gob. Nyoe pakon? Ho ka umat Islam? Oleh nyan baroe jéh ilmuwan-ilmuwan nyang meunonjol, nyang muncul adalah peureté ilmuwan-ilmuwan Islam. Peunemu matematika umat Islam. Nyang keujeuet baroe jéh. Nyoe payah tanyong bak mak droeneuh, nyoe droeneuh hana teupeue. Jameun, ilée, na mak-mak lé malam nyoe? Nyoe mak-mak cit nyoe. Jameun watée-watée retak-retak lôn jak sikula na teumé deungoe nan matematik ikheun aljabar. Nyoe bukan? Nyoe, lewat nyoe matematik, baroe jéh aljabar. Nyan bak nan imatang na al, nyan tanda peue bahasa nyan? Berarti bahasa Arab karena ditemukan oleh tokoh Arab Al-Khwarizmi. Kon Khawarizmi, Khwarizmi. Dia penemu matematika. Maka nan-nan ni aljabar. Sabab atas nama al, al le bahasa Arab. Al-Baqarah bahasa Arab, aljabar bahasa Arab, nyang kon al-gojo nyang kon. Oleh nyan bahasa Arab jameun lam menyusup dalam bahasa-bahasa yang ada di dunia, termasuk bahasa wilayah Melayu, kok le bahasa Arab. Nyoe bahasa Aceh cit kok le bahasa Arab. Tanda Arab pernah hebat dan Arab pernah menang. Neukalon, bahasa Arab. Sebab, nyan sabab bahasa Arab. Nyan bukan? Wajah, bahasa Arab, wajah cit. Nafah, bahasa Arab, nafah cit. Keh, bahasa Arab, kis. Droeneuh, kis bahasa Inggris neubayang. Sabon, bahasa Arab, sabon cit. Kok le bahasa Arab, masjid, bahasa Arab, masjid. Aceh geukheun meuseujid. Madrasah, peue bahasa nyan? Bahasa Arab, ureuëng Aceh geukheun meunasah. Kamoe Pidie meukheun meulansah. Brat lom, bro. Dari bahasa Arab. Dum bahasa Arab. Uroe nyoe kabeh gadôh dum. Tinggai lam kitab, kitab tinggai lam Quran, Quran tu. Tok bak assalamualaikum kai gantoe. Ureuëng Islam nyang neupok assalamualaikum. Keumanan? Jinoe ureuëng meu-HP peue kheun? Halo? Pak gadôh, "Assalamualaikum." Ladôm na cit mandua geupakèk. "Halo, assalamualaikum." Berarti nyan hana taloh, seri. Nyan bukan lé. Kemudian ajaran Islam ketika tanyoe takalon nyang aneh menakjubkan, masya Allah, ladôm na tempat-tempat nyang takheun subhanallah, ka nyang meunan. Masya Allah cantiknya, masya Allah hebatnya. Lawét nyoe, oh my God. Padub kosong kah? Assalamualaikum gantoe deungon halo, masya Allah gantoe, oh my God. Nyan bukan? Nyoe meunyoe tulông peugah, kok le nyang kadang-kadang bahasa-bahasa Arab yang dahulu pernah jaya, pernah kita gunakan, sekarang terpendam dan terkubur entah ke mana. Buet soe? Buet umat Islam. Nyoe lôn peugah, tanyoe ka talo peurayeuk-peurayeuk ata gob deungon na peringatan thon baru Islam lagèe nyoe, setidaknya kita sedang mempertahankan klub. Paling tidak kita bangga dengan tahun kita sendiri, walaupun thon gob jeuet cit tapakèk keu hitong, tetapi thon droe teuh bèk sampai keutinggalan. Jelas? Ka saboh. Kemudian peue lom faedah peringatan thon baru? Minimal deungon na peringatan thon-thon lagèe nyoe, setidaknya tanyoe teuingat keu umu ka meutamah. Nyan paling penting. Sebab meugantoe uroe meutuka musém, meulaén thon meutuka masa, sithon meutamah thon, sithon meutamah usia. Nyoe bèk neupike droe-droe nyang muda-muda meutamah usia, mantong muda. Penting. Karena dengan meutamah usia ketika droeneuh belum dapat meraih kesuksesan, tanda droeneuh thon nyan thon rugoe. Umu meutamah laju, tapi tanyoe hana tathèe. Deungon na peringatan thon baru lagèe nyoe, setidaknya, oh, ka meutamah lom thon, ka meutamah umu. Sabab le that ureueng hana geuthèe droe geuh meutamah umu. Dan nyoe ka lôn kadang-kadang na ngon lôn, lôn tanyong padub ka umu droeneuh. Watèe nyan geujaweueb, 46. Thon ukeue lôn peugah lom, "Padub ka?" "46," cit geupeugah. Nyan thon ukeue tatanyong mantong 46 cit gobnyan. Jadi tanyoe nyang paleng hana meuri nyang keuh meutamah umu. Meutamah aneuk meuri. Meutamah gaji meudum. Meutamah hareuta meu'oh. Meutamah peurumoh brat lom meuri. Nyang hana meuri nyan keuh meutamah u. Pakon hana meuri? Peurtama ilèe, adak tuha teuh na meutamah krot bak-bak mi nyang kayém ta-eu. Ceureumen sabe tajeungeuk. Tanyoe rumoh kan rata leungkét na ceureumen. Bak ruang tamu ceureumen, idéh i dapu ceureumen, kama na ceureumen, bak ruang manoe idéh imon na ceureumen. Saléng lô-lô punggong untuk. Man sabe taloh droe na meuri tuha. Nyang keujeuet kan, meuseu lôn sigoe-goe lôn jak keunoe, baru jih na neu-eu lôn. Nyoe pasti neukheun ka tuha geuh, karena treb-treb sigoe neungieng. Ilôn nyang ngieng droe tiep uroe gohlom tuha. Nyo bukan? Nyang paih nan toh, ubena ceureumen di rumoh phok 7 thon bèk ngieng-ngieng. Nyan lheueh taphok nyan tajeungeuk teuh sigoe droe, nyan teugeupak teuh. Hibu goe kah nyoe. Nyan barô tathèe ka meutamah umu, ôk ka putéh. Tapi, meunyoe tiep saat taloh droe bak ceureumen, peue lom nyang inong-inong ka nyoe, lagèe droe-droe nyan. Trok bak kaca pion honda loh droe. Jadi hana meuri, tanyoe umu teuka meutamah, oh hana meuri, desya-desya pasti meutamah, tapi taubat dan seumangat untuk mengubah diri semakin tidak terasa karena usia tanyoe sang-sang mantong dub thon. Nyoe penting. Ho treb berarti tanyoe ho toe laju-laju ngon maté. Karena tamsilan udeb tanyoe persis lagèe takueh kubu ikeue teuh. Nyoe ikeue tanyoe na kubu saboh sapoh. Jamaah. Ikeue tanyoe na kubu saboh sa. Peue buet tanyoe uroe nyoe? Teungoh talangkah. Saboh langkah, saboh langkah tajak, talangkah, talangkah, ho treb langkah, toe laju-laju deungon kuburan. Tapi na ureuëng nyang silangkah teuk ka toe ngon kubu, mantong tanyoe lupa daratan. Silangkah teuk kadang karat rhot lam kubu, mantong cit gohlom tataubat. Bék neujak pike droe nyang muda-muda hana maté, Malek Mawöt hana geuturi manyak-manyak. Bék lé, na nyang meuninggai manyak dum. Nyang bayi na nyang maté. Nyang reutak droe na nyang maté. Ngon peue cit neujak pike droe panyang umu. Nyan salah satu pentingnya peringatan ulang tahun dengan thon baru Hijriah. Minimal teuingat nyoe ka meutamah umu. Lam donya geutanyoe udeb, bit hana treb hai saudara. Tamse geutanyoe tapiôh, dang teuruôh ajai teuka, meunyoe roh geutanyoe laloe. Han tateudoe mabök hareuta. Watée maté peue tapuwoe, keu beukai droe amai hana dum le. Hareuta hana arti, nyang geusudi amai gata dum le. Hareuta hana arti, nyang geusudi amai gata. Jeuet lagu nyan? Meukiban jeuet lagu pre. Na beukan neubeudôh teungku meucupék pruet. Jamaah. Ho ka trok. Peringatan thon baru Hijriah minimal nyan manfaat. Kemudian, tak kalah pentingnya juga, bak buleuen Muharram na saboh teuk tanggai yang paling bersejarah, malah lebih bersejarah daripada tanggal 1-nya, yaitu tanggal 10 Muharram. Pakon? Bak tanggal 10 Muharram nyan cukup le keujadian. Malah, lam riwayat-riwayat, 10 Muharram nyan adalah uroe phon jeuet donya. Berarti 10 Muharram hari ulang tahun donya. Óh lheueh nyan 10 Muharram uroe phon treun rahmat u donya. Óh lheueh nyan 10 Muharram uroe phon treun ujeuen u donya. Óh lheueh nyan 10 Muharram uroe neupeujeuet malaikat Jibril. Óh lheueh nyan 10 Muharram uroe neupeujeuet Arasy dan Kursi. 10 Muharram uroe neupeujeuet Luh Mahfud dan Qalam. Peue Luh Mahfud? Ka deungoe nyan? Peue Luh Mahfud? Qalam? Qalam pena, pulpen. Qaf, qalam. Meunyoe kalam, kalam peugah haba. Qalam pena Allah. Nyan kheueh nyang tuléh bak Luh Mahfud. Peue geutuléh? Peue nyang teujadi, nyang teulah, nyang seudang, nyang akan, mandum geutuléh. Nyoe droeneuh uroe nyoe neupot-pot droe, geutuléh. Malam nyoe neujak deungoe ceuramah, geutuléh. Langkah reuseuki peuteumon mawöt, geutuléh. Nyang keujeuet tanyoe, uroe nyoe udeb kiban nyang geutuléh. Maka, jangan sesali dan jangan sedihkan apa yang sudah ditulis, kecuali ata nyang geutuléh nyan adalah nasib buruk di akhirat. Nyan nyang payah tatakuti. Geutuléh tanyoe soe nuraka, nyan meunyoe tateupeue payah tamong. Tapi meunyoe geutuléh tanyoe gasien, hana teuntée brok. Karena gasien gohlom teuntée brok bak Allah Taala. Nyo bukan? Geutuléh sakét, na pasti brok sakét nyan? Hana teuntée cit, kadang na hikmah di balik sakét tanyoe nyan. Sabab meunoe teungku. Ha? Lam donya nyoe meusti na sakét. Lam donya nyoe meusti na nyang gasien. Meusti ada ureuëng tanyong, "Droeneuh peureulée gasien peue peureulée kaya?" Mandum. Nyoe kaya peue gasien? Gasien. Neuci siat bayangkan, meuseu kaya mandum. Nyoe tatanyong bak ureuëng, kan nyan jawaban. Kaya mandum teuk kaya, reuloh donya. Nyoe bukan, meuseu kaya mandum, soe jak u blang lom. Soe tukang peugöt rumoh lom, soe jak anu, jak ikat bata lom, ka abéh kaya, han item. Nyoe ureuëng-ureuëng kaya, hana lé ngon peugöt rumoh, payah éh cundrieng. Berarti jeuet kaya mandum. Meunan cit, na peureulée sehat? Soe tem sakét? Han. Tem. Malah meunyoe yue sakét jeuet. Han jeuet neukalon. Berarti han jeuet sehat ban beuna nyang sakét. Man soe tem. Tapi Allah ka lheueh geutuléh dan Allah ka lheueh geupiléh soe nyang sehat, soe nyang sakét, soe nyang uroe nyoe sehat, singoh sakét, soe nyang uroe nyoe sakét, singoh sehat, ka lheueh geutuléh. Walau han tatem, dan han tatem geutuléh. Dan meunyoe sehat mandum, rusak donya cit. Meuseu sehat mandum, deuk dokto. Meusakét payah tôb, klinik-klinik ka hana lé soe tamong sabab ka abéh sehat. Menteri-menteri jeuet jumarom dum ubat-ubat ka hana lé lagot, ka abéh sehat. Nyang keujak asai tameudoa tanyoe, "Ya Allah, neubi beusehat." Meuseu geuteurimong, deuk jih. Mai dokto ka meudoa cit, peureuté ureuëng-ureuëng nyang perawat-perawat ka meudoa cit, "Allah neubi mudah raseuki." Geuteurimong doa jih, sakét tanyoe. Nyoe peue koi lé? Nyoe meunan ka lheueh geutuléh. Tinggai kita menjalani dan mengambil hikmah di baliknya. Hai mubat-mubat laju, tapi tetap lagée geutuléh. Betul tidak? Meuseu nyang agam-agam peureulée meurumpok peurumoh nyang salehah mandum. Ma nyang hana-hana salehah keu soe tabi? Nyang inong-inong meunan cit peureulée keu lakoe saleh mandum, walaupun saleh ka na peurumoh droe. Saleh mandum, ma nyang hana-hana saleh, nyang meutre-meutre keu soe tajok. Tapi ka lheueh geutuléh, nyang jadeh tanda jodoh, nyang jodoh pasti jadeh. Le dum peungalaman nyang ka takalon dalam keuhidupan lam masyarakat, ka ikat hubungan cukup treb-treb, habéh pulsa bak telepon keunoe keudeh, tapi jadeh tan. Kita peutupat habéh pulsa bak telepon-telepon ka sadub ngon jeulamie si manyam. Ujong-ujong meukawen kon ngon nyan. Ikat hubungan ngon si Wati meukawen ngon Abu Mah bin Pho. Putôh ngon si Ani sambông ngon si Ana, hana paih ngon si Ati sambông ngon si Ita. Nyang inong-inong meunan cit rata keureta agam geuteumé duek. Ilikot Bang Edi na, ilikot Bang Edo pih tom. Ilikot Bang Amir pernah, ilikot Bang Amar pih na. Nyoe lakée meu'ah nyang na-na lam kawan pinjam nan malam nyoe. Ai, nan teupeue lôn peugah walaupun tidak takém-kém. Ai. Usaha kita tidak membawa bekas dan pengaruh apa-apa kecuali diarahkan kepada ho nyang ka meutuléh. Jodoh ka meutuléh. Dan meunyoe jodoh, hana teuntée. Bunoe bak lheueh meurumpok, na ureuëng ipat lok seumamé. Ho geuka, keunoe jodoh geuh. Jitanyong keupeue jiôh that, jiôh gob lom i ho Sabang. Geupeugah sabab lé Allah, na ceurita saboh teuingat lôn. Sidroe ureuëng inong lagak. Hai ukuran lagak, ilét lé asée pungo. Neudeungoe nyoe ilée. Paih teubiet dari rumoh, ilét lé asée. Ikab teuk bak boh putéh. Boh putéh tu di boh putéh kan? Ha. Mubok-bok luka, man ikab lé asée pungo kan tu'oh. Ka keunong peunyakét rabies, mé rumoh sakét, irawat lah lé dokto meuminggu sampai meubuleuen kareuna ikab lé asée pungo brat bacut. Nan teupeue ujong, ka meuturi ngon dokto, ka meukawen ngon dokto nyan. Gara-gara ikab lé asée nyan kalon. Geupeuseubab lé Allah ngon ikab lé asèe pungo. Nyang keujeuet soe-soe nyang gohlom na linto, yue kab droe bak asèe. Jamaah. Keusimpulan, Lauh Mahfuz Allah peugét bak buleuen Muharram tanggai 10, kalam penanya pencatat juga tanggai 10, nyang geucatat nyan mandum akan terjadi, sedang terjadi, atau telah terjadi, mandum tanyoe ka lheueh geuskenario lé Allah Taala. Itanyong lé ureuëng, man tanyoe meuseu tameudoa, doa pih geutuléh. Na ureuëng kheun meunoe, hanya doa yang bisa mengubah takdir. Na tameudeungoe nyan? Kalimat nyan beutôi, tapi muphom salah. Meunyoe lôn kheun nyang leubeh teupat meunoe, hanya takdir berdoa yang bisa mengubah takdir. Sebab doa pih takdir. Ketika tanyoe geuneuk kabulkan peue nyang tanyoe hajat deungon doa, Allah peumeudoa. Nyang mana? Doa juga takdir. Nyan, ka lheueh tabeuet dan ka lheueh tahafai sejak SD, untung baik, untung jahat dari Allah, nasib baik, nasib buruk dari Allah, nyan hanjeuet taingkari karena bak rukun iman nyang keenam ka tertera. Nyang meunan, geutuléh pat, idéh bak Lauh Mahfuz nyang geupeugét bak tanggai 12 Rabiul Awal, lé teungoh tapeugah 10 Muharram nyoe. Nyoe ka hana simak lé sang. 10 Muharram. Peue lom keujadian bak 10 Muharram? Geupeuamphon desya Nabi Yunus, geupeuamphon desya Nabi Adam, geupeuamphon desya Nabi Daud. Itanyong lom. Ata keu nyoe uroe siku teungoh tapeugah ka payah tajaweueb lom. Man Nabi ék na desya? Jamaah. Nabi na desya? Na. Malaikat maksum, makna maksum terjaga dari dosa. Hana dosa malaikat. Nabi, rasul, maksum, hana salah, hana dosa. Maka geupeuamphon dosa lagoe nyan. Ka panyang lôn buet nyoe. Nyan, mungken ka lheueh deungoe-deungoe dari gurée-gurée, lôn tamah peugah beuôt nyan bék tuwoe lé. Seubeutôi jih, Nabi Adam kon dosa. Nabi Daud meunan cit. Sabab teugeukheun dosa, nyan payah beurlaku mandum. Mandum dosa, tapi nyoe hanya bak ureuëng nyan sagai geukira salah. Tanyoe hana. Nyan keuh nyang geukheun hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Salah bak nabi, bak tanyoe hana. Nyang keujeuet, lam kitab tafsir Sawi jeuet neulop, na geutuléh, Ibnul Arabi pernah ditanyakan, Ibnul, kon Ibnu. Tan na dua droe, salah alamat. Ibnul Arabi ditanyakan, "Wahai Syekh, kiban meunurot droeneuh, Nabi Adam ka geupajoh boh kayèe lam syeuruga jih?" Seuôt Ibnul Arabi watèe nyan, kok teuingat lôn. Bubena nyang hana teuingat, kiban cara tapeugah bak droeneuh. Pèh tapai. Peue geujaweueb lé Ibnul Arabi? "Seukira lôn Adam, seukira lôn Siti Hawa, bak-bak kupeuhabéh." Kenapa? Ada kebaikan di sana. Kira-kira bak lahé lé. Meunyoe Nabi Adam hana geupajoh boh nyan, na lahé tanyoe uroe nyan? Meunyoe hana lahé tanyoe uroe nyan, na lahé Nabi Muhammad? Man lahé Nabi Muhammad pun nyan keubeutulan. Gohlom na langèt ngon bumoe lheueh na akan lahé dunia. Sebab paih geupajoh nyan. Meuseu hana geupajoh bak lahé, ka mantong lam syeuruga. Meunyoe mandum Nabi Adam lam syeuruga, ka mandum-mandum tanyoe lam syeuruga. Meunyoe mandum-mandum lam syeuruga, na dakwah meulayeue. Pat sewa son idéh. Atawa saboh teuk, meunyoe mandum lahé lam syeuruga, soe tamong lam nuraka? Sabab nuraka ka lheueh geupeugöt, beutôi? Syeuruga ka lheueh geupeugöt nyan. Meunyoe syeuruga ka lheueh geupeugöt, nuraka ka lheueh geupeugöt, tanyoe mandum lam syeuruga, sabab Nabi Adam hana geutiek u donya, soe tamong lam nuraka? Mungken geukheun lé Allah, "Hai awak nyoe, teubiet ladôm tamong keudeh, yatim." Han, maka nyan cukôp timang seubeutôi jih Nabi Adam roh geupajoh boh nyan keu sabab nyak lahé ureuëng lam donya dan akhirnya lahé Nabi Muhammad. Teuma Nabi Adam pakon, "Rabbana zalamna anfusana." Ya Tuhan, kamoe ka meuzalém, kamoe droe keu droe. Meunyoe hana neupeuamphon, hana neusayang, meunyoe hana neusayang, hana neupeuamphon, sunggoh kamoe rugoe seulama-lama. Pakon? Nyan bak gobnyan salah. Jadi na reutak-reutak droe cit jih. Salah bak ureuëng rayeuk, hana salah bak awak ubeut. Kamoe? Meuseu meunoe. Aneuk miet SD teulat teuma sikula sigoe-goe, maklum SD. Man SMA teulat, jeuet maklum lom. Nabi nyan SMA nyan. Jadi na salah bak gobnyan, hana salah bak gob. Bak gobnyan kira salah lé Allah Taala, tapi bukan sebuah dosa yang tidak diampuni. Muphom? Atau contoh laén meunoe. Keunan sigoe-goe cocok bak ureuëng tuha, hana cocok bak aneuk miet, cocok bak aneuk miet, hana cocok bak ureuëng tuha. Keunan cit nyan. Boh manok wéng ngon kupi phét, nyan keu ureuëng tuha nyang bèk keu aneuk miet. Berarti na nyang hana cocok. Nyan, Nabi Adam tidak cocok bak gobnyan. Tapi meunyoe tanyoe lam syeuruga nyan payah tabeuet ukeue-ukeue boh nyan. Pakon lôn kheun boh nyan, hana lôn kheun boh khuldi, karena hana kitab nyang peugah boh khuldi. Hana patéh cit seutôt. Nyang na lam kitab tafsir geupeugah boh kayèe. Teuma ulama berasumsi lah, na nyang peugah hintah gandom, na nyang peugah boh tin, na nyang peugah boh zaitun. Arti boh-boh nyang na lam Quran cit lagèe tin zaitun na lam Quran kan nyo. Wattini wazzaituni lam Quran. Boh keumeudé nyang hana geupeugah lam Quran. Tapi aléh pané kana populer boh khuldi. Nya bukan? Ya, maka sigoe-goe na populer tapi teutatanyong hana meuné. Nyan meunyoe istilah kata jih, peue ikheun, khata sya'i. Ya, salah tapi populer. Boh khuldi. Lantaran rupanya na bak surat laén lam Quran, ikheun lé Iblih, "Hal adulluka ala syajaratil khuldi?" Nyan ikheun lé Iblih. Nyan kon teungoh iboh nan. "Maukah kamu, hai Adam, kutunjuki kepada sebuah pohon, andaikan kamu makan, kekal?" Kon nan nih. Sigoe-goe tajak peugah keu nan, padahai kon nan. Muphom? Contoh lom, Rakib Atid, nyan kon nan seubeutôi jih. Rakib itu artinya selalu menjaga, Atid itu selalu hadir sifatnya. Nyang keujeuet, Rakib Atid mandua seubeutôi jih. Rakib Atid rot uneun, Rakib Atid rot wie. Kon sidroe Rakib, kon sidroe Atid. Nyan hék tapai tanyoe teuh seudeh, Rakib rot uneun, Atid rot wie. Nyang meunan. Ngieng bak kitab Tuhfatul Murid, Syarah Jauhar Tauhid, nyang beutôi neuyue bak gurèe. Imam Bajuri nyang bantah phon. Jak waham lé ureuëng bahwa nyan sosok nyang berbeda. Sidroe Rakib, sidroe Atid. Padahai uneun pih Rakib Atid, rot wie pih Rakib Atid. Dan Rakib Atid bukan nama, tapi sifat. Jibril nyan nan, Mikail nyan nan, Rakib Atid kon. Nya, maka jeuet keu nan ka tahôi-hôi. Meunan cit boh khuldi, soe jak peugah nyan nan. Nyan ban. Hana patéh neuyue lom bak tafsir-tafsir Ibnu Katsir, tafsir Ibnu Jarir, tafsir Qurtubi, meusidroe hana tuléh boh khuldi. Tapi ka popu. Hana deungoe lagoe. Peue lôn neuk peugah ayue nan teupeue? Peue? Nabi Adam ka geupajoh boh kayèe teularang dalam syeuruga, bak gobnyan salah. Tapi kon salah sebuah dosa bagi secara umum. Óh lheueh nyan lom Nabi Yunus juga demikian. Óh lheueh nyan lom Nabi Daud juga begitu. Nyan bab jih salah bak gobnyan, kon salah bak tanyoe. Tanyoe hana kira desya nyan. Ka, maka gara-gara geukira salah keu ureuëng nyan, maka geutaubatlah. Karena ureuëng nyan pih ureuëng rayeuk, adak biôk salah geukira rayeuk. Karena memang ureuëng rayeuk, enti salah, adak ubit rayeuk. Jamaah. Tanda ureuëng rayeuk, enti salah, adak ubit geukira rayeuk, nyan awak rayeuk. Neupike droeneuh awak rayeuk soe presiden? Awak rayeuk soe nyang sôk-sôk bajèe jah raya pruet? Awak rayeuk nyan enti salah mengaku salah. Nyan awak rayeuk. Nyang keujeuet nabi-nabi mengaku salah enti salah. Tanyoe ulama itu nak hana salah. Nyo bukan? Hana salah kamoe. Salah ulama, tetap ulama salah. Nya tanyoe, awak rayeuk, piôh salah, merasa dan mengaku salah. Na peureulée jeuet keu awak rayeuk, enti salah, mengaku salah. Enti salah droe deungon gurée, bék jak peusalah gurée. Droe nyang salah. Lakoe ngon peurumoh meunan cit. Toh awak rayeuk, nyang bagaih mengaku salah. Lakoe enti salah, kheun bak peurumoh, "Nyoe salah lôn, mai." Rupanya peurumoh pih na jak dakwah malam nyoe, "Kon Abu salah lôn." Ngon nyang pih mengaku salah, ujong buet, lôn, lôn. Lakoe lôn, peurumoh pih lôn. Ya, mengaku salah itu adalah sifat para nabi. Dan nabi sebenarnya orang besar, bukan DPR, bukan presiden, bukan MPR, bukanlah pedagang, bukan saudagar, bukan. Termasuk tanyoe-tanyoe nyang bagaih mengaku salah. Jelas? Ya, nyoe meunan bék singoh gadoh peusalah-salah ngon. Ka, kembali ke laptop. Ho ka trok. Nabi Adam, Nabi Daud, Nabi Yunus geupeuamphon bak 10 Muharram menurut saboh riwayat. Kemudian, peue lom keujadian bak 10 Muharram, seubeutôi jih cukôp le hana turi peugah cuma watée singkat. Peue lom nyoe kadang le lam, na le kam sapat? Lumayan. Tang jeuet panyang nyoe lé, takot panyang lom idéh tu. Ya, idéh ceuramah cinta tu. Ka, lôn peugah tanyoe leubeh tu. Peue lom keujadian, Nabi Idris ék u langét juga 10 Muharram. Kiban Nabi Idris maté idéh peue hana lé? Mantong. Soe peugah bak droeneuh? Watée mi'raj Nabi memang na pernah meurumpok. Teuma lheueh geuwoe Nabi soe teupeue lom? Jeuet keu i langét. Ilôn pih ka trép hana leupah lé keudeh. Menurut Ibnu Katsir, neulop bak kitab Qasasul Anbiya, Nabi Idris di langit keempat sudah wafat. Nyang meunan watée meurumpok ngon Nabi Muhammad, jameun lagée meurumpok ngon Nabi lagée biasa. Berarti tok Nabi Isa bak langét keudua. Karena nyan sepakat ubena ulama masa boh donya, Nabi Isa hana lom wafeuet dan akan treun lom u donya watée karab kiamat. Nyoe karab geutreun nyoe, neupreh keuh. Teutangieng bak TikTok, kiamat sangka. Po nyoe ngon po jéh paké, sabe keudroe-droe dawa, carut marut seurapa ngon ureuëng nyang hana meuri sari, hana tueng peugah piléh. Nyoe karab treun Nabi Isa. Tapi kon nyan tema malam nyoe. Lôn peugah Nabi Idris bak langét keupeuet nyan pajan keujadian geupeuék lé Allah bak malam 10 Muharram. Ka. Peue lom keujadian Nabi Ayub puléh sakét juga 10 Muharram. Peue lom keujadian Nabi Yusuf teubiet dari penjara juga 10 Muharram. Peue lom keujadian Nabi Sulaiman diserahkan kerajaan kepadanya juga 10 Muharram. Khuyyira Sulaiman bainal ilmi wal muluk. Nabi Allah Sulaiman disuguhkan dua pilihan, antara pilih ilmu dan pilih kerajaan. Sulaiman, pilih ilmu, peue pilih kerajaan. Lam riwayat nyang laén, pilih ilmu, kerajaan geuteumé, harta pih berlimpah. Nyoe pilihan Nabi Sulaiman jeuet keu sebagai pelajaran bagi kita. Anda sedang di sini, jangan salah pilih. Na peureulée keu harta, bék pilih harta, pilih ilmu. Na peureulée keu rayeuk pangkat, dihormati, jangan pilih kerajaan, tapi pilih ilmu. Tapi memilih ilmu bukan untuk memperoleh harta. Pilih ilmu bukan untuk jadi raja. Karena nyan keuh nyang geukheun lé ureuëng tuha, meunyoe peureulée keu padé bék pula naleueng, tapi meunyoe peureulée naleueng jeuet pula padé. Sabab asai tapula padé, naleueng iti. Nyoe na ureuëng ilham, awai padé geujak pula naleueng. Nyan hana peulumpoe. Bertahanlah di sini. Seriuslah belajar. Karena ilmu nyoe memang ka lheueh geujanji lé Allah, geuangkat derajat orang-orang beriman dan orang-orang berilmu. Allah ék mungken geupeungeut tanyoe? Allah na sulet? Meutanyoe mantong han geubi sulet, mungken Allah geumeusulet? Berarti, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat," nyang na ilmu nyang geupeuék tingkat, nyan kon bohong. Cuman tanyoe sagai hana. Oka neuh. Meunyoe lôn kira, meunyoe lôn kira, seungkira seumangat santri-santri uroe nyoe, seungkira seumangat peureuté ureuëng beuet uroe nyoe lagée seumangat ureuëng awai, leubeh hayeue tanyoe ngon Imum Syafi'i. Jeuet meunan lôn peugah? Meunyoe seumangat sadum. Nyoe bak hana sadum. Nyang inan talo tanyoe jiôh that-that. Seumangat mantong na, lagée ureuëng awai, pasti talo ureuëng awai. Pakon lôn peugah meunan? Nyoe neupatéh han patéh treun cok sipulang keudroe. Ha? Barô jih Imum Syafi'i, Imum Nawawi, Imum Rafi'i, syekh nyoe, syekh jih dum. Takheun ju carông memang ka hayeue ureuëng nyan. Tapi seumangatnya nyang leubeh lom. Na nyang geujak mita hadis 3000 mil. Satu hadis 3000 mil. Berapa hari perjalanan lewat Jakarta nyan? Soe nyan? Imam Ahmad bin Hambal. Seukira seumangat tanyoe lagée nyan, uroe nyoe udeb na HP. Na laptop, kitab teuseudia lam laptop, hana payah 3 mil, tinggai download. Meubeue meutanoh. Seukira ureuëng awai lagée nyan seumangat, geuudeb geuh uroe nyoe beureutéh. Malik, 2000 Malik, Imam Syafi'i dan lain-lain. Hana khilafiyah, bukan hadis mudah diakses. Tapi geujak ngon unta, 7 uroe barô trok, meurumpok saboh hadis. Trok keudeh leumoh lom hadis nyan boh lé. Kiban seumangat ureuëng awai. Ureuëng lawét nyoe hana cit nyang IQ tinggi-tinggi sebenarnya. Hana neungieng bak TV dum na neumanyak ya ikali-kali 8000 kali padub, setiap sajam ikali-kali. Carông cit berarti. Tapi ya pakai keunan. Ulama awai cerdasnya digunakan untuk semangat beragama sehingga hana preupuk dalam agama. Imam Nawawi 2 thon hana geuéh. Ho ka neuh, Imam Nawawi 2 thon hana geuéh. Ilôn watée lôn deungoe, lôn baca phon, 2 thon hana geuéh, lôn pike lôn meunoe hana troe teungeut. Geuéh na, lôn pike meunan. Dudoe keudeh lôn teumé lom bak kitab muridnya sendiri, Tuhfatut Talibin, karya Ibnu Attar. Peue geutuléh sinan? Imam Nawawi 2 thon hana geuéh. Pat cit geuduek teumeuléh, beulajar teumeuléh, beulajar teumeuléh, teumeuléh beulajar. Enteuk teungeut inan ju meulungkop. Geungka meulungkop, geurahôk muka. Nyan nyang hana. Dan beuneuteupeu. Nyoe uroe teuk tanyoe ikoh lé teknologi. Uroe nyoe kitab bak HP, ureuëng ka iteumanyong bak HP. Dumpeue-dumpeue ka bak HP. Uroe teuk teungku-teungku hana lé buet, hana soe tanyong lé. Dan ban-ban nyoe na lom lewat bak Facebook Kitabpedia. Nyang mungken na. Nyan ipeubloe, tab seumeu udeb. Jeuet teumanyong nyan walaupun ka jaweueb ju inan. Ilôn na pernah sigoe lôn bloe lôn neuk teh, lôn teh lôn tanyong, le beutôi, tapi na salah. Meunyoe hana iéleumé ka ipeungeut inan. Lôn neuk peugah peue? Thon nyoe lagée nyan. Boleh jadi 10 tahun lagi mereka sudah bisa menjawab dengan akurat. Dan uroe nyoe mantong 80% ka akurat jawaban. Kitab pulan, halaman pulan ka ituléh. Peue buet lam tanyoe teungku? Peue buet? Tugas kita mengontrol AI. Teujaweueb jeuet takheun nyan salah. Nyang takah peugah hana beutôi. Walaupun kita tidak sekuat otak komputer untuk menghafal ayat, lagée seumangat Imam Syafi'i, seumangat lagée seumangat Imam Nawawi, seumangat lagée seumangat ulama-ulama awai. Saboh hadis payah geujak 3 uroe. Satu fatwa geujak 3 uroe lagée Said bin Musayyib. 3 uroe jak, jak lakée fatwa saboh. Tanyoe nyoe pat dayah. Siat lakée woe gampông. Siat trok mak kah mak woe gampông. Seumangat lagée seumangat keureupuk, biôk keunong ié laju tijôh. Umat Islam yang akan datang adalah anda-anda. Ulama yang akan datang adalah anda. Inong meunan cit hana jeuet keu teungku. Teungku. Kiban, jeuet. Setuju? Hang teuh, hang teuh teungku nyan. Boh cok meukawen ngon toke droeneuh. Peue lawét nyoe kai peubrok-peubrok teungku dum. Ya bukan? Hai meunyoe brok cit brok, nyang han brok hana peue peubrok, han brok. Meunyoe brok cit brok keudroe, nyang hana brok hana peue peubrok, han brok-brok. Neupreh keu ukeue. Nyan malam nyoe lôn kira ilôn sekadar untuk pembuka. Nyoe mukadimah nyoe, enteuk baru pidato. Hah? Ya, kadang na panyang lom inan, ka jeuet tatôb lé inoe. Padub boh na kira-kira? Na neubileueng? 10. Tateumé woe. Nyan 10 sang bagah, ha, na puih. Gét. Ka jeuet tamulai nyan ilée. Ha, nyoe sesi kedua model, nyoe sebetulnya kan kon tanya jawab. Meunyoe tanya jawab bak abu-abu, bak ulama-ulama tuha. Nyoe geulantoe geuyue peugah, tuléh bak keureutah. Ya, meunan. Teungku neupeugah nyoe biuk, ya, meunan. Ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang Walid nyang paling-paling boh pertanyaan, meunyoe le that Walid stop ketika miseue kira-kira ka le that. Dan nyoe na nyang dari putri dan na nyang dari putra, na nyang dari santri dan na nyang dari gurée-gurée. Untuk pertanyaan yang pertama dari Putri. Pakon santri-santri lam dayah hana geubi pakai HP? Padahai nyan menghambat kemajuan. Ka. Jamaah. Pakon, nyoe pasti pertanyaan dari santri. Santri-santri yang ka mulai kecewa dengan aturan guru. Kenapa hana geubi pakai HP? Padahal meunyoe tatham pakai HP menghambat kemajuan. Meuteuoh, yah-yah gobnyan nyang ka geumat HP kok maju-maju ka. Oka neuh. Hana deungoe lé lagoe. Memang lagée lôn peugah bunoe, teknologi membantu. Lagée lôn peugah bunoe, meunyoe seumangat tanyoe lagée leubeh mudah akses. Kitab saboh payah geujak cok meuribée kilo ilée barô na, naskah kitab hana jicetak karena percetakan gohlom na, lewat nyoe kana HP. Ya, tapi, na tapinya. HP nyan memang ata ipeugét lé kafé. Nyan ka ata ipeugét lé Saidina Ali. I kafé nyan walaupun tanyoe hana teutoh kiban maksud awak kafé, peue keuh neuk reuloh agama, bék takira keunan ilée. Nyang peurtama ilée cit neuk mita péng. Meupasoe teuk dumpeue nyang jeuet keu multifungsi inan dumpeue na. Ceuramah na inan. Beuet na inan. Quran na inan. Filem jih pih inan. Ya bukan? Buku inan, majalah-majalah jih pih inan. Dumpeue inan, karena iteupeue lé meudeh kan meukarya ya awak kafé. Nyoe ka palom, nyoe tapeugah HP, nyoe awak Islam, nyoe kan ka mangat that ibeut nyoe. Karena kitab-kitab ka jeuet diakses segala macam. Meunyoe itu han. Kenapa mereka tahu yang negatifnya lebih mempengaruhi? Manfaatnya, tapi Na daerah bék lôn peugah tadi, santriwan ngon santriwati dibiarkan HP, nan teupeue watée malam buet video call. Santriwati inoe ngon HP, deh pih ngon HP, video call, nyan kan sekadar peuleumah wajah, hana tateupeue tan di peuleumah. Apakah itu yang dimaksud kemajuan? Hai, beda ngon kamoe ideh di Eropa. Daerah nanggroe maju, nyan lagée-lagée nyan hana lé teupeungaroh, ka troe. Nyang pilum-pilum dajia, gamba-gamba dajia hana ngaroh lé awaknyan, sebab ka dari nek tu ka lagée nyan, ka glak ai. Maka Negara yang paling parah mengakses filem-filem dan gambar-gambar yang senonoh adalah India dan Indonesia. Peue nyan? Ya, tahun baru, tahun baru apa nyan? Pakai inoe teuma nyoe. Nyang hana habéh-habéh lé peutapreh nyan lé. Aneuk miet peue yah aneuk miet? Beukah dang-dang aman. Ya habibi, ya habibi, tabibi. Habibi anta qasdi wa muradi. Ya habibi, ya habibi, tabibi. Habibi anta qasdi wa muradi. Anta kasyamsi wal qamari fi karamin. Anta kasyamsi wal qamari fi syarafin, ya habibi. Tiep nyan. Anta kannuri fauqan nuri. Anta misbahun fi dhulami. Anta kannuri fauqan nuri. Anta misbahun fi dhulami. Misla husnika ya habibi, ma ra'aina qattu ya sayyidi, ya habibi. Enteuk dah sambung ulang. Peue lôn peugah nyoe? Ureueng-ureueng nanggroe luwa hana lé teupeungaroh, mungkin keu masalah di positif. Ureueng India dan nanggroe-nanggroe gasien karena lagée lumo beureukan meukurong watée teubiet tapéh-tapéh hireuen. Maka watée geungieng HP karena gobnyan nyan barô kalon sehingga teupeungaroh. Maka HP meunyoe bagi reutak droeneuh, walaupun ada manfaat, tapi mafasidnya lebih parah. Maka han geubi. Nyan jawaban. Wallahu a'lam. Yang kedua dari Putra, Walid, meunyoe ayah geutanyoe hana geubi beulanja keu aneuk kandong, tapi geubi keu aneuk tiri, nyan kiban tapeugah ayah? Nyang kiban tapeugah, peue tapeugah keu sôb nah. Nyang pertama, nyoe keu yah ilée lôn jaweueb, walaupun nyang tanyong hana tusoe nyoe lé sang aneuk tanyong. Ayah tidak wajib menafkahi anak tiri, nyan huköm lé phon. Nyang wajéb keu mak-mak aneuk tiri nyan, peurumoh gobnyan. Mak aneuk tiri nyan ka nyang peurumoh yah. Ha, nyan wajéb. Keu aneuk tiri hana, meunyoe geubi berarti ata sunat. Ka wajéb. Keu aneuk droe wajéb, baru wajéb deungon catatan anak itu miskin atau tidak mampu. Berarti keu aneuk beda ngon keu peurumoh. Keu aneuk, aneuk kandong. Meunyoe hana mampu, meunyoe jih gasien, nyan bak watée nyan barô wajéb. Maka meunyoe aneuk nyan kaya, muphom kaya, keu nafkah droe seb. Pane man nafkah droe seb, rupanya ata ijak bak makwa, bak cék-cék, tiep uroe raya itheun-theun céléng, kana 2 juta miseue. Ka, meunyoe 2 juta keu jih sidroe, miseue keu sibuleuen kon seb, nyan sibuleuen nyan yah hana wajéb bi nafkah keu aneuk. Sabab teungoh kaya. Tapi keu peurumoh, adak peurumoh gobnyan Megawati atau pengusaha besar, na gaji 7 miliar, i gobnyan buet geuh kawé bieng. Beutôi. Penghasilan hanya 50.000, teutap wajéb jok nafkah keu peurumoh walau kaya. Berarti Dari huköm nyan nyang ka lôn peugah huköm dasar, ayah nyan wajéb geujok keu aneuk meunyoe aneuk nyan gasien. Pi meunyoe aneuk nyan na ata droe, bak watée nyan hana wajéb bak watée nyan. Teuk teuka gasien ka wajéb lom. Peurumoh adak kaya teutap wajéb. Seulama peurumoh nyan tidak nusyuz. Ha, teuma hana geutanyong nyan, hana lôn panyang keunan. Man keu aneuk tiri, nyan hanya sekadar membantu, nyan seunang até mai. Meunyoe keu wajéb, ha? Hana. Berarti ayah nyan termasuk berdosa jika anak kandungnya miskin dan tidak mampu. Tapi meunyoe teungoh mampu, berarti hana desya, hanya sakai gobnyan ka roh geujak peubuet sunat keu aneuk, ui, hana geupeubuet sunat keu aneuk droe geuh. Meunan jawaban, wallahu a'lam. Selanjutnya dari Putri. Walid, hukum bonding rambut pakai behel, suntik hidung biar mancung, dan kemudian pertanyaan selanjutnya dua boh sigoe tuléh, Pak. Kiban cara tasabar dalam tahadapi aneuk-aneuk santri dayah? Nah. Jamaah. Mantong siap? Pertanyaan pertama, peue huköm rebonding rambut, behel gigi, peumancong, suntik hidong? Nyang meunan, ya? Nyan iwoe lam taghyirul khalaq. Khilqah, ciptaan asal atau khalaq. Nyan meurubah ciptaan Allah, dosa. Dalam kitab tafsir Ibnu Jarir At-Tabari, geutuléh lé ureuëng ta'liq. Ka tuwoe lôn nan nyang ta'liq nyan, Aléh Syakir nan ka tuwoe. Rupanya ureuëng-ureuëng Arab baru jih na cit keubiasaan untuk meurubah ciptaan, geutot boh kurma aléh geulayu ngon minyeuk zaitun, geupeuduek bak muka nyak putéh. Geupeugah teuk nyan iwoe dalam meurubah ciptaan. Berarti meunyoe dasar gobnyan itam, peuputéh meurubah ciptaan. Dasar idong hi silai tangen. Geujak suntik nyak tincu, nyan meurubah ciptaan. Oh, meunyoe rebonding peukeriting peupeutupat dah. Peutupat dari keriting, nyan meurubah ciptaan. Geupeugah teuk lé Imam Tabari, sekalipun, lé Imam Ibnu Jarir At-Tabari geupeugah sekalipun ipeurintah lé lakoe. Nah, sabab na beureukat meunyoe lakoe yue sang-sang tapike jeuet, nyang jeuet-jeuet horot, meurawat. Meuseu cuntoh, igoe bunoe. Igoe gobnyan jareueng, ngon geuboh behel jeuet keu krab, nyan geukheun meurawat atau mengobati. Berarti meunyoe mengobati, dibolehkan boh behel, meunan ka krab ploh. Hana toh lé lewat nyoe ladu-ladu ureuëng kon keu mengobati, keu fashion, boh behel. Behel nyan barokon bak bangunan, bak pageue. Nyoe bak igoe ureuëng ka meulat. Nyan, nyang iboh nan lah gaul. Padahai bahasa Arab gaul itu artinya hantu. Nyoe keujeuet ureuëng nyang ka meunan-meunan meuhantu dum. Ya, berarti meurubah ciptaan dilah. Toh nyang iwoe meurawat. Ya, lôn peugah nyak beda, nyoe nyang turi. Toh nyang iwoe meurawat atau mengobati. Tanyoe teuka tuha, kolagen kulét ka lipéh, ka kureueng. Vitamin han sép, tapajoh pi ombi ti uroe. Ha, vitamin kureueng. Tajép lah Natur A atau nyang vitamin A untuk tamah keu vitamin kulét. Nyan kon meurubah, pih cit meurawat. Nya, berarti ka beda meurawat ngon mengubah. Ha, meunyoe mengubah, idong bunoe pép tapeumancong, sulam bibir, tamah bulée keuneng, sampai geupeugah lé Imam Nawawi, itimoh bulée ureuëng inong geupeugah han geubi beuet bak muka keucuali itimoh janggot. Nyang Imam Nawawi peugah, meusti itimoh janggot ureuëng inong nyan nyang jeuet, sabab nyan ka iwoe keu hi agam. Tapi meunyoe meubulée halo-halo bak muka, han geubi cukôp cit kareuna nyan bawaan nyang geuh lagée nyan. Soe peugah? Imam Nawawi bak Syarah Muslim. Nya, berarti han jeuet. Ka? Ha, meunyoe mengobati jeuet, wallahu alam. Saboh teuk peue? Ha, bagaimana caranya sabar? Di mana ya? Menghadapi santri. Memang santri-santri adalah amanah Allah geujok keu geutanyoe nyang peunoh tantangan. Karena di sana banyak pahala, tentu saja óh watée rayeuk pahala nyan rayeuk hak, watée rayeuk hak pasti beurayeuk hék. Aneuëk droe teuh meunan cit nyang bateue-bateue tungang geujok lé Allah nyan cukup rayeuk pahala meunyo hase tawiet. Santri geujok lé Allah geutanyoe meunurot lôn lagée tanyoe tukang bengke jok moto reuleuh. Jadi tanyoe meunyoe ka tasadari droe teuh sibagai tukang bengke, bék jak teurimong moto gét-gét mandum. Nyang keu tukang bengke. Iban cit, meunan trok, brat that reudôh lagoe, iban tapeugah ban tukang bengke. Ha? Man brat reudôh, ya brat tadompol bacut, sigoe-goe payah tasoh bintéh-bintéh. Bak tapeutupat bintéh, bak taboh dompol, nyan brat bacut buet teuh. Nyan, berarti rayeuk hék, rayeuk hak. Meunyoe keunan neuanggam, pasti kita akan bisa bersabar dan hék lom Nabi geujok umat nyang cukup jeuet-jeuet. Ha, tanyoe geujok santri meuteun na batat 100 droe. Abéh, nyan ka teubiet ka abéh. Nabi Noh jameun, rab 1000 thon geujok umat tungang-tungang 80 droe sagai seumatéh. Meuteun tanyoe, 1000 thon umu dayah, 80 droe santri neuduek mantong. Ulang lom, ulang lom. Tanyoe, geubi umu dayah 1000 thon. Santri 80 droe lagée Nabi Noh, tatem duek mantong. Nah, berarti keunan mantong taanggap bahwa itu adalah amanah Allah nyang rayeuk hék, nyang rayeuk hak meunyoe rayeuk hék. Dan tanyoe bengke. Ateueh nama trok keunoe teutap payah teukira nyan nyang trok peuti reuleuh-reuleuh dum. Tapi óh lôn peugah bunoe droeneuh bék peureuleuh-peureuleuh droe. Hék that tukang bengke. Nya, meunan that lôn kira ilôn. Wallahu a'lam. Selanjutnya, apakah Muawiyah dikira pemberontak? Sedangkan Muawiyah adalah sahabat Nabi. Karena ada riwayat Ammar bin Yasir terbunuh oleh pemberontak, yaitu pada perang Sayyidina Ali dengan Muawiyah. Para ulama mensikapi peperangan antara Ali dan Muawiyah bahwa mereka itu sama-sama mujtahid. Artinya, Sayyidina Ali geuprang karena menurut ijtihad Sayyidina Ali bahwa Muawiyah salah. Muawiyah meunan cit geuprang Sayyidina Ali karena geuijtihad menurut Muawiyah Sayyidina Ali salah. Iza ijtahadal hakim. Apabila sidroe hakim diijtihad, ha? Apabila sidroe hakim diijtihad, fa asaba, beutôi, falahu ajrani. Bagi orang tersebut atau hakim tersebut dapat dua pahala. Pahala phon pahala ijtihad, kedua pahala beutôi. Wa in akhta'a, meunyoe salah, falahu ajrun wahid, maka bagi hakim nyan meurumpok saboh pahala, kon pahala beutôi, tapi pahala ka geuijtihad. Sahabat Nabi sekelas Ali, pasti nyan leubeh bak mujtahid. Ka geuijtihad nyoe meunurot lôn, walaupun dalam hal politik geuijtihad. Sehingga Saidina Ali geucok sikap geuprang, Muawiyah juga demikian. Keduanya mujtahid yang boleh jadi salah satunya benar, salah satunya salah, tapi mandua geuhana desya, mandua na pahala. Salah saboh pasti na nyang meurumpok dua pahala, saboh teuk meurumpok saboh pahala. Nyang jeulaih desya hana. Man prang, berarti prang bak salah ijtihad. Meunan geukira lé ulama. Meuhan roh tapeusalah sahabat Nabi, sahabat blah noe pih sahabat, blah deh pih sahabat, pengikut mereka juga seperti sahabat-sahabat. Nyan kon prang bugah nyan, nyan kon. Salah ijtihad. Wallahu a'lam. Selanjutnya dari Putri. Ie seumanoe manyét Nabi Muhammad ho geuba? Karena ie seumanoe Nabi hana rhot bak tanoh. Dan pakon han rhot bak tanoh? Yang pertama ilée, ilôn meunoe, setiap na pertanyaan yang lagée nyan atau sejenis nyan, nyan peureulée dipertanyakan ilée, nyan ata nyan tapané. Kayém that tanyoe bagah that tajaweueb, sementara persoalan itu belum tentu dari mana ilée. Memang na bak YouTube beredar ata nyan. Tapi dari mana? Soe peugah ie seumanoe Nabi hana rhot bak tanoh, nyan soe peugah? Beumeusoe nyan ilée. Lheueh meusoe nyan barô tateupeue peue alasan hana rhot bak tanoh. Soe peugah? Nyan keu persis lom lagée nyoe. Kiban takheun nyang beutôi. Sallu alayya walau birriya. Peue walau birraya? Na kan? Ka tapeutupat baréh raya ngon ria. Tatanyong lé dari pane hadih nyan, na meusoe ka? Tok uroe nyoe gohlom meusoe supo. Ka tapeutupat baréh. Nyoe lakée meu'ah. Walaupun nyoe dari ureuëng rayeuk-rayeuk. Tapi nyoe lakée meu'ah. Lajnah Tanoh Mirah, pat na ureuëng Tanoh Mirah sidroe keu ngon lôn mé nyan, nyan gobnyan jeuet keu saksi. Pernah beuet bulanan dan tiep buleuen mantong beulangsong teuk uroe nyoe beuet bulanan alumni. Sigoe-goe Meulaboh, sigoe-goe Peureulak, alumni Tanoh Mirah. Na pernah kaji sigoe hadih nyan. Ka lheueh lop aléh padub ploh kitab hadih, meusaboh kitab hana meurumpok hadih nyan. Nyoe lôn keunan ilée sigoe lôn jaweueb ata jih. Ka tapeutupat kiban baréh. Ka sidroe peugah ria, sidroe peugah raya, hadih nyan ilée pane. Ka meunan, meunan cit nyan. Bék lé tapeutupat pakon hana rhot. Dari pane nyan, soe peugah hana rhot? Dek seumanoe nyan hana rhot bak tanoh nyan soe peugah? Ha? Nyang na, iek Nabi atau kotoran Nabi teugeutôh hana beukas, kon hana rhot, rhot cit, tapi hana beukas gadôh. Tapi, ho ka ié seumanoe manyét Nabi nyan nyang peugah nyan hana nyan soe? Bak kitab teuh. Meunyoe na kitab tapi na sanad, nyan sanad jih pih seutôt dari pane. Sebab bak kitab pih kadang hana sanad. Nyan lôn trok uroe nyoe pernah na ureuëng tanyong beureukan, lôn tanyong nyan lé pane, meunyoe ka meunan nyan baru tajaweueb. Jeuet meunan tajaweueb ku dah? Ha, nyan ilmiah bacut tanyong, bék mudah-mudah that. Pane nyan. Banyak taberedar bak TikTok. Ya, meunan. Ilôn lôn pertanyakan nyang pane. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih Walid. Mohon maaf Walid, tapi sebenarnya bunoe program jih sisi lé pertanyaan, cuma na sebagian yang nyusul bunoe hana meurumpok sisi lé rhom baca aju. Oke, oke. Oke, selanjutnya dari Putra. Tentang pembagian warisan dari suami. Sementara istri dalam keadaan hamil, apakah anak yang belum lahir mendapatkan pusaka? Dan bagaimana solusi ketika harta telah dibagikan sementara lahir anak tersebut setelah harta dibagikan? Nah, cit ulang lagée tu. Nyoe brat buet ni. Tentang pembagian harta dari suami. Ya. Sementara istri dalam keadaan hamil. Apakah anak yang belum lahir mendapatkan pusaka? Dan bagaimana solusi ketika harta telah dibagikan, sementara lahir anak tersebut setelah harta dibagikan? Nyan, nyang peurtama ilée nyan bah peurai sensitif bacut, sigohlom lôn jaweueb. Pernah sigoe Abon Mukhtar, mungkin na nyang turi, meunintée Abu Teupin Raya, alumni Mudi Mesra cit, Al-Aziziyah dan Lamno, ya, beuet Abon Mukhtar Teupin Raya. Enteuk geujak peurai, geumé kitab lam kitiek geuh geutak. Enteuk geujak peurai. Bak saboh uroe, tanyong, "Bak keupeue neumé kitab? Meuhana lé ulée nilom masalah peurai nyan?" Peue geujaweueb, "Masalah peurai, meuhana neumé kitab, hana tapeuleumah, imeutak-tak ureuëng." Nyoe bukon? Peugah keunong atau hana keunong, harta similiar, lheueh dakwah, ro darah ureuëng. Maka nyoe seubeutôi jih bék inoe tajaweueb nyoe. Ha? Ha, meunyoe roh tajaweueb hana, miseue nyoe lôn hana jaweueb huköm pasti. Meunyoe hana keunong miseue. Sabab janin. Kadang na teungku nyang peugah keunong. Ka lé. Lôn peugah teuk keunong ka hana geubayeue, ka singoh toh talông. Nyoe bahaya bacut nyoe ka jeuet. Ilôn meunyoe peurai, pertama hanjeuet lôn peugah aju. Hai hanjeuet meunoe, hanjeuet meusti tanyoe padub per-per ya kali-kali inoe cuma peudiyuh hana teumé. Hai meusti aneuk inong seuperdua, meusti saudara 2/3, mak seupernam, teuk nyan. Oh. Tapi padub sapo meunumpok meusti meunan. Nyan lôn hana lôn jaweueb. Nah, lheueh nyan teuk pakai ureuëng. Mungken nyan na gurée inoe cukua jaweueb meuteuk. Meunyoe teukeudi lheueh geujaweueb, damé berarti aman jeuet peutupat inoe, bèk lôn jaweueb ilôn beuh. Ha. Karu teuh. Sabab hana tu'oh kasus, peue ka lheueh geujaweueb peue gohlom. Ya, makanya hidup kan, saboh M harta lheueh ka pakai. Ha, bèk lôn jaweueb ilôn, geujaweueb lé gurée meunan teuk ya. Wallahu a'lam. Selanjutnya dari Putri. Pakon ureuëng nyang meuhadas dalam puasa pakai qadha, sedangkan sembahyang hana payah qadha? Yang kedua, kiban cara ureuëng meusabu-sabu geumulai udeb barô deungon nyang halal? Ha. Dua boh, ha? Jamaah. Nyoe nyang tanyong santri, tapi pertanyaan-pertanyaan kreueh-kreueh, ha. Itu carong-carong ka santri nyoe. Pertanyaan pertama, ya, kedua pertanyaan. Peue nyang phon nyoe? Dua boh nyang phon nyoe peue, sigohlom sabu-sabu nyoe peue? Pakon ureuëng nyang meuhadas. Oh, ka, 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 kamoe. Pakon ureuëng nyang meuhadas, maksud meuhadas nyan ureuëng meuhé, ya? Ha. Ureuëng mét. Tajaweueb aju lagée Aisyah jaweueb, "Kunna nu'maru bi qada'is siyam, wa lam nu'mar bi qada'is shalah." Kamoe geupeurintah lé Nabi atau diperintahkan untuk qadha puasa. Nyang kamoe watée kheun lé Aisyah, berarti kamoe-kamoe mén lah. Termasuk kamoe-kamoe nifas lah. Ha, takéh ju keunan. Geuyue qadha, lé hana geuyue qadha Nabi seumayang. Seumayang nyan tiep uroe. Tiep uroe lima watée, tiep uroe lima watée. Seumeuntara teumén tiep buleuen bagi ureuëng sehat. Seb brat geujak qadha-qadha tiep uroe tanyoe, seumeuntara puasa sithon sigoe. Meunyoe roh ureuëng inong tiep thon buleuen puasa sabe mén ka keutan puasa seumeu udeb. Nah, maka dianjurkanlah oleh Nabi qadha puasa, tidak qadha salat. Jadi salat gobnyan ka keuh dan tinggai kira aju raseuki. Nyan, meunyoe puasa teutap wajéb taqadha, meunyoe gobnyan dalam keuadaan mén dan nyang seumakna deungon nyan. Ka saboh. Nyang saboh teuk kiban cara geumulai udeb barô ureuëng nyang sabu-sabu, kadang geuneuk taubat. Ka nyang meunan. Solusinya, harta haram itu harta haram. Meunyoe gobnyan memang dari buet haram, hasil dari haram, ka geumeutamah-tamah dari haram sinan. Geuneuk peugleh droe kiban. Pencuci uang itu, pencucian uang itu boleh dengan membeli sawit lah, bloe beko lah, ha? Ha, dan lain-lain lah. Nyang beutôi kiban, pencucian uang yang syar'i adalah Baitul Mal. Karena Baitul Mal nyan geupeugah lam kitab, lam kitab, harta hareuem keunan, péng kafé, ya. Terkadang na kafé-kafé hana meuho alamat inan keunan cit. Péng judi atau péng gadôh hana mupo keunan cit. Péng hareuem, péng haleue, péng zakeuet keunan bak Baitul Mal. Trok Baitul Mal, enti peuteubiet disalurkan lom kepada nyang hak-hak ka halal. Watée geucok bunoe geuhnyan dari haram, watée teubiet ka halal. Berarti Baitul Mal itu bagaikan rinso. Lagée laundry, itamong kuto, teubiet ka gleh. Berarti na peureulée peugleh péng ureuëng-ureuëng nyang sabu-sabu mé keudeh bak Baitul Mal. Saya ingin bertaubat. Ka, kon ka gasien geuh. Mandum sabab payah jok. Geukheun, "Wahai Baitul Mal, lôn ka gasien." Dalam syariat, ureuëng gasien, na nyang payah itanggong udeb lé Baitul Mal, geujok modal biôh. Ijok lom modal, walaupun péng droe lom rhot, sabab nyan ka lheueh diboh rinso. Ka keuh geumudeb lom ata nyan, nyang jeulaih gobnyan ka lheueh geujok keudeh. Nyan meunyoe Baitul Mal itu intizam, artinya diatur dengan rapi, cocok pengelolaan, hana kezaliman, hana penyalahgunaan. Tapi meuseu cit hana pat tajok keu Baitul Mal, nyan lagée Imam Ghazali peugah, geuyue tasaruf keu tempat-tempat nyang na maslahah ammah, walau kepada masjid. Na geutuléh cit na walau keu masjid. Tapi jok keu meuseujid nyan kon boh nan seudeukah, sabab han mungken péng hareuem judul seudeukah. Peue cit, pakai keu meuseujid, tasaruf sebagai taubat. Meunan, lheueh nyan, ka gasien geujak mita nyang haleue. Berarti solusi pertama, meunyoe memang Baitul Mal beres keunan mantong. Wallahu a'lam. Selanjutnya dari Putra. Mana yang lebih baik di antara mondok di pesantren Salafi atau pesantren modern? Nyan, nyang brat pertanyaan. Bak lôn, Maséng-maséng kiban meukeusud. Meunyoe reuncana tanyoe untuk keu glah-glah keudroe, nyan bak SM, bak MSN pih jeuet. Meunan lah kira-kira. Tapi, peue seb inan? Sabab nyang jak-jak pesantren terpadu, umumnya, tamai sikula. Kon target nyak malem, kon target nyak jeuet keu kitab I'anah atau nyak jeuet keu I'rab Mahli, kon nyan, tamat sikula. Tamat nyan, jeuet ngon han jeuet beurangkat. Meunyoe nyan target, leubeh gét jak bak pesantren Salafi. Pakon Salafi, kalau belum lulus, belum bisa, tidak boleh keluar. Mana lagée keluar? Nyan keluar keudroe. Ya, yang jelas, meunyoe untuk keu lhok ileumé, nyan bak pesantren Salafi. Meunyoe ideh ka meujampu-jampu. Cuman meunoe cit, meunyoe teukeudi mandum bak Salafi, ka keuh hana meurumpok jak sikula. Taci teuk inoe uko, gara-gara bak Salafi han jeuet sikula meusinan. Ka. Nan deungoe lé mantong? Ha. Ban han jeuet jak sikula, geujak sikula i luwa. SD i luwa, SMP i luwa, SMA i luwa. Padub ka umu nyan? SD ka 6 thon, SMP tatamah 3 thon ka 9, tatamah SMA 3 thon teuk padub ka? Ka 12. Tatamah lom 6 thon teuk ilikot sigohlom jak sikula padub blaih ka? 12 ngon 6 ka 18. Karab 20 thon ka nyan hana meurumpok ileumé agama. Lheueh nyan geujak teuk beuet. Barô 3 thon meunyoe inong ka trok hueng ilakée meukawen. Nan sagai beuet. Ya kan? Ya agam meunan. 20 thon abéh lam sikula bunoe. Geujak beuet teuk 5 thon ka 25 kawen. Meusigohlom wen kan mé, jilamé. Ka payah jak meurantau, jak Malaysia, pajan geubeuet. Ya, maka laén-laén gét meunurot lôn. Nyang peureulée keu malem, kitab tulén, jak bak Salafi. Nyang peureulée kadang yah beuna sikula aneuk geuh, sabab kadang meunyoe na sikula teuk akan sukses donya geuh nyan. Sabab geupike lé ureuëng laén nyoe meunyoe na sikula ka abéh sukses-sukses dum. Ha? Jak sikula, tapi bak nyang na beuet, bék sampai geujak sikula i luwa hana beuet. Nyan meunyoe teukeudi ureuëng jak sikula luwa nyang hana beuet nyan beurati geuh nyan padub ploh thon sigoe hana ileumé agama. Dudoe meugeujak teuk beuet, barô 3 thon ka meukawen. Hana glah fardhu ain. Nyang meunan nyan teugantung. Meunyoe lôn sarankan geujak bak Salafi. Nyan deh maklum. Kiban cara, Teungku peue tajak bak Salafi atau terpadu? Saran lôn neujak bak Salafi karena inan tulen kitab. Wallahu a'lam. Selanjutnya dari Putri. Walid, kiban hukum bagi ureuëng inong meuhadas geusugôt atau duroh ôk dan ôk nyan langsong geuböh? Peue hukum? Na ulama nyang peugah meukruh lantaran ôk nyan watée meujunub roh jih, di manoe ka hana roh lé jih. Seudeh that ôk nyan. Hah? Jadi, hana keunong manok. Cuman na ulama cit nyang peugah hana masalah. Sabab ulama nyang peugah meukruh bunoe ngon alasan laén, uroe dudoe singoh anggota nyang meupisah dari badan nyan geubangkét. Watée geubangkét di dalam keuadaan hana suci. Teumasok Imam Ghazali dong rot nan. Tapi geuprotes lé ulama mutaakhirin, geupeugah nyang geubangkét-bangkét bak anggota tanyoe kon mandum geupeugah. Meuseu meunoe, ôk tanyoe dari phon lahé, meuseu dari takoh-koh nyan, meuseu hana takoh-koh na sikilometer ka panyang? Hana takoh-koh. Nyan peue mandum geubangkét? Hana. Ukée. Nyan meunyoe hana takoh-koh, sa ka jeuet gulong-gulong meunan, ha? Nyan peue mandum geubangkét? Hana cit geupeugah. Keucuali ukée nyang na bak jaroe tanyoe nyan na masalah ngon ureuëng beurujih, roh meugareueh rueng gob. Nyan geubangkét untuk sidang bak watée nyan. Jadi kon geubangkét mandum nyang hana urusan. Dari dasar nyan geupeugah, tidak makruhlah memotong kuku, memotong rambut, kalau tidak sebelum mandi. Akhirnya hana salah lôn lé lam kitab Bujairimi, nyoe lôn kheun Bujairimi, Bujairimi sebab nan gampông Bujairam. Ha, mungkin Bujairim. Ya, Nyan meunan, Imam Ghazali nyang peugah meukruh, ulama dua-dua geupeugah hana. Wallahu a'lam. Selanjutnya dari Putra. Padum boh teuk na kira-kira? Le mantong. Hai tergantung teuk na sabab nyoe pih le kan. Ha. 15 minit teuk jeuet nyan meunan. Hom kira-kira jeuet nyang penting. Apa hukumnya bekerja di tempat kremasi atau pembakaran jenazah? Sedangkan muamalah dengan non-muslim dibolehkan dan dalam Islam diharamkan untuk membakar jenazah. Muamalah dengan orang kafir memang boleh, tapi bak buet nyang boleh-boleh. Meukat minyeuk makan ngon ureuëng kafé, meukat sawét ngon ureuëng kafé, ha? Nyan boleh. Tapi bak nyang boleh-boleh. Meunyoe nyang tidak boleh, ngon ureuëng Islam pih hanjeuet. Buet ngon ureuëng Islam, tapi bak buet tidak boleh. Peue buet? Geutot-tot ureuëng Islam meuseue. Jeuet nyan. Jadi dum tuboh kafé geuhormati cit, walaupun leubeh terhormat tuboh ureuëng Islam, hanjeuet tot-tot manyét, apalagi nyan pakai apui kan. Tidak boleh membakar makhluk dengan api, apalagi sebagai hukuman. Nyan kon hukuman, memang ka adat ureuëng-ureuëng peue nyan, awak Hindu peue awak Buddha nyan. Awak Kristen pih ladôm ka meunan cit kremasi, ya. Ha, nyan haram apalagi merusak kehormatan mayat dan itu akidah salah lom ka tadong rot nan. Nyan bék lé tapeugah ngon ureuëng kafé, dak ngon ureuëng Islam hanjeuet. Dosa. Nyang jeuet ngon ureuëng kafé, nyang boleh-boleh. Wallahu a'lam. Nyang terakhir Walid, tapi na paling kertas dan kira sama tu na membaca mandum. Walid, kiban cara tanyoe sebagai santri tapeumaju agama. Kemudian kertas yang kedua, neutinggai saboh motivasi agar kamoe seumangat jadi santri. Kertas yang ketiga, Walid neutulông bri motivasi bacut keu ureuëng nyang ka meuhawa di dayah, nyang hawa geunak meukawen. Kertas keempat, Walid, kamoe santri dan gurée-gurée Terakhir, doa keu kamoe bagaih troh keudeh u nanggroe Madinah dan nanggroe Mekah. Demikian. Panyang buet nyoe. Lôn rangkum laju lam saboh keureutah, walaupun le keureutah, takira saboh pertanyaan, berarti judulnya motivasi. Memang di akhir-akhir tanyoe beuet, cobaan nyang datang nyang keu model-model nyang tabak keureutah nyoe. Dan kon droeneuh mantong, bak lôn ju lôn peugah. Nyoe lôn peugah ju keu lôn, mungken nyan ju jeuet keu motivasi droeneuh. Karena ketika ujian-ujian itu datang, terlewatkan semuanya, tunggu keajaiban. Lôn ulang lom. Ketika ujian-ujian itu datang dan engkau lewatkan dengan susah payah semuanya, tunggu keajaiban datang. Karena ma'al usri tetap yusra. Pakon geupeugét ma'a? Thang-thang teuh ma'a nyan keu meusapat antara susah ngon payah, susah ngon seunang. Kesuksesan setelah. Nyan, lôn peugah teuk. Jamaah. Lôn peurtama ilée aneuëk ureuëng gasien. That gasien. Meuninggai ureuëng chik agam umu lôn teungoh glah 3 SMP. Teungoh lôn beuet, glah 3 SMP nyan ka putôh. Ka? Peue geukeubah? Utang. Kon warisan. Peue lom geukeubah? Adoe nam droe. Lôn nyang tuha. Berarti lôn ulée bara keu meuringeut nyoe. Nyan, nyoe keu contoh. Masa nyan masa konflik lah. Masa hana gét suasana nanggroe, masa poh seumeupoh, macam-macam tu. Ureuëng chik teuh hana lé, yatim lom, geukeubah adoe teuh lom. Harta tan, blang tan, lampôh tan, sapeue hana. Beuet cukôp galak. Nyan, berarti lôn, lôn kira lôn modal nyang na bak lôn nyan tok, péng hana. Galak beuet sagai. Teungoh lôn beuet-beuet nyan, Nyoe lôn peugah keu ujian-ujian nyan, brat rupanya. Teungoh lôn beuet-beuet nyan, peurtama ilée, soe tanggong? Hana meusawa. Yah sabab hana lé. Mak ka geutanggong nam droe jih. Nyang nam droe jih lom payah lôn tanggong ilôn. Sigoe-goe woe dari dayah keudeh u gampông jak keureuja, enteuk meugisa, enteuk meuáh jaroe ngon gurée, ka meuboh alée. Ka sabab mat cangkôi, mat parang jak teumeucah jak lam blang. Nyan barô jih. Ka meuboh alée jaroe. Sigoe jak keureuja sibuleuen sagai teut woe lé lom. Nyan buet. Bak watée nyan, paih peue kheun nyan lahé peureuté peunyanyi-peunyanyi Aceh phon nyan. Seperti Abu Bakar AR lah ka. Soe lom nyan, Yakub Tailah nyang meulangoe lam kulam tho nyan. Tabirin Lamno, ha? Ilôn pernah lôn meukasidah-kasidah bak dakwah. Sampai itawarkan, "Droeneuh neumeunyanyi keudeh kheun." Sabab uroe beuet-beuet lôn gét su. Lheueh nyoe ka meuli hana can lé nyan. Ipakat peunyanyi jeuet keu peunyanyi. Nyan nyang ujian rayeuk. Tajak beuet putôh-putôh. Yah teuh tan soe tanggong hana jeuet keu peunyanyi boh lam CD. Hayeue boh han. Watée nyan hayeue boh lam CD. Ya Allah, nyoe keuseumpatan. Tapi beuet galak that. Péng tan. Teungoh malam lôn meudoa. Aku tidak tahu di sana apakah ada jalan berlubang, nyan gohlom deuh. Yang jelas gerbangnya indah. Nyoe jeuet keu peunyanyi, ka jeuet keu artis kan. Tapi meunyoe yadeh lôn tamong keunan, pasti lôn uroe nyoe iheueng baik Bang Mul. Hana iheueng balek tu. Bang Mul droe uroe nyoe. Nyan ban lôn kheun bak Allah Taala dan lôn bertekad, "Ya Allah, deungon kuasa Droeneuh meunyoe tajak beuet, jeuet cit deuh lam CD." Pih nyoe, na deuh lôn lam CD uroe nyan? Na, jeuet ka? "Ya Allah, meunyoe tajak beuet, jeuet cit lôn na raseuki lagée awak nyoe na raseuki." Na raseuki uroe nyan bi Tuhan, dak pih hana kaya. Dan nyan barô saboh lôn peugah tantangan. Pakat lé keuluwarga jak meukat keudeh u Jakarta, nyan pih na. Ijok modal-modal lom, saboh keudè sidroe aneuk. Teukira lôn jak keudeh, berarti lôn uroe nyoe toke mul. Lôn peutheun cit, "Ya Allah, hana péng bèk keudeh, Droeneuh jeuet cit neupeuna raseuki lôn." Tapi nyan gohlom brat ujian, ujian nyang terberat nyang keutiga. Mak lôn, mi lôn di rumoh ka mulai susah geuh, nam droe geukeubah. Harta tan geukeubah, teumpat jak u blang-blang tan, jak u glé-u glé tan. Geukheun, "Neuk, gata ka rayeuk, sang ka jeuet éh nan tabeuet, lôn beuet barô blaih lé." Mak-mak lôn geuyue piôh. Kon hana gét beuet geupeugah. Paki awak nyoe. Sehingga adoe lôn tong uroe nyoe na lhèe hana tamat SD. Hana soe tanggong. Na lhèe hana tamat SD. Ka. Lôn peutheun cit, ha lôn piôh. Dudoe nan teupeu lom, nyan meuri trok uroe nyoe teuingat lôn. Karena ilôn ureueng Pidie. Peutu. Keu ureueng Lhokseumawe. Kamoe Pidie keu kantong meurantau. Na nyang jak u Jawa, na u Medan. Di ureueng gampông lôn, ureueng agam mandum jak meurantau. Nyang jak beuet lôn tok. Watèe nyan, nyoe ka ramé. Lôn tok jak beuet, nyang laén mandum jak meurantau. Enteuk woe ipuwoe péng keu mak idum. Geukheun lé ureueng gampông keu gob. Na nyang kheun lom, nyan lagèe kah nyang meuthom kawen keutan ikheun. Keu lé tanyoe. Haweueh teuh nyan. Memang teuhiwoe ipuwoe péng keu mak ai. Teumasok adoe lôn lé jak keudeh u Jakarta. Ikheun ikirém surat droeneuh ka mada jak beuet. Nyan ikheun. Berarti lôn nyang bantu ureueng chik ikheun. Lôn balah surat uroe dudoe singoh, kon uroe dudoe uroe kiamat. Singoh. Kah-kah lôn bantu lôn peugah. Meunan lôn kheun. Bak adoe lôn ka keumah. Kah-kah lôn bantu. Teunyata singkat haba yue lôn peugah. Lôn bit lôn peutheun beuet ngon putôh-putôh, jak lé beuet, tumpah lé, jak lé beuet, malém hana. Ha? Jak lé beuet. Dudoe, bubena adoe uroe nyoe lôn bi pangkai. Nyoe kan teuka bu lôn peugah motivasi. Adoe nyang peugah bunoe biet nyoe, trok uroe nyoe imu udeb bak pangkai lôn. Tangi deungoe, kaki deungoe keudeh. Uroe nyoe mak lôn mata udeb neubi lé Tuhan, lôn cit tanggong. Ubena adoe laén hana daya, kon han itanggong. Nyoe geuh lôn peugah uroe nyan, "Ya Allah, jeuet cit ngon beuet nyoe tabantu ureuëng cit, jeuet cit ngon beuet nyoe droeneuh neupeudeuh lôn bak masyarakat." Tapi lewati dulu tantangan-tantangan yang menggiurkan itu. Droeneuh nyang lôn peugah bunoe masalah meukawen ubeuet. Ilôn na lôn lakée ureuëng han meukawen aneuk ngon lôn. Nyoe. Sabab hana sen. Lheueh nyan. Nyan lôn peugah. Phon phôi teubiet HP Sony Ericsson, soe teuingat. Lôn phon nyang bloe dan i gampông lôn nyan lôn phon nyang na HP. Keubiet lôn peugah. Pakon lôn peugah lôn phon nyang na HP, enteuk lôn mita sinyal, meuron-ron ureuëng ya eu hana jiteupeue. Udom dua ya eu teungoh mita sinyal, hana sinyal. Nyang na sinyal watée nyan bak sagoe rumoh sikula saboh. Meuron-ron ureuëng ya eu, teuingat lôn peue ya eu, hana HP lôn. Ureuëng gasien. Ék pih meusireuet-sireuet ngon gumok. Tapi seuteulah gumok nyan uh, pasti trok keudeh ujong bak pineung. Teuka trok keunan, ambillah hadiahnya. Jangan berhenti sebelum glue, habéh glue gumok. Meuho maksud lôn? Tantangan tetap na, karena menjadi sukses tetap harus didahului oleh rintangan dan halangan-halangan yang membuat hati menjadi ragu. Terkadang kita berdiri di empat persimpangan jalan yang hana tateupeue ho-ho tajak. Ideh ipeutaba nyoe, inoe ipeutaba nyoe, mandum menggiurkan, tapi yakinlah tawaran Allah pasti benar. "Man tafaqaha fid din yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Walaupun nyan hadis Nabi peugah lé gobnyan, tapi lôn amai. Soe nyang ingin memperdalam ilmu agama, yarzuqhu min haitsu la yahtasib, geubri raseuki dari nyang hana tasangka-sangka. Raseuki lawét nyoe dua macam, raseuki nyang meuné dan meudum. Raseuki nyang hana meuné dan hana meudum, tapi dum. Raseuki meuné kamoe pat, pat i blang, pat i kantô, pat i glé, kamoe pat. Tapi kamoe dum-dum cit. Raseuki hana meuné, pat hom, tapi ladôm dum. Lôn nyan ka lôn alami. Dak hana kaya neubi lé Allah, uroe nyoe seb, tapi ka lheueh jra lôn jameun. Nyang meunan na peureulée droeneuh bék-bék lagée lôn, beuleubeh lom. Insya Allah, janji Nabi tetap tidak akan dusta, janji Allah akan geuangkat derajat orang berilmu tetap tidak akan mungkin bergeser. Yang penting niat ikhlas, wakafkan tubuhmu untuk agama ini, karena ulama uroe nyoe di Aceh ka abéh dit. Adak pih le uroe nyoe ka abéh han ipatéh lé, lé ureuëng awam, ka abéh ikheun-kheun, ka abéh icarôt-carôt. Soe lom gantoe ureuëng-ureuëng nyan watée ureuëng nyan ka neucok lé Allah Taala. Sementara 50 tahun lagi, umat Islam di Aceh bukan lagi kami-kami, bukan lagi nyang tuha-tuha lawét nyoe ayah ngon mak droen, tapi droe-droe, droeneuh keuh ulama ukeue, droeneuh keuh gurée-gurée ukeue. Meunyoe uroe nyoe dum ka mulai terpengaruh, agama ini mau dikemanakan? Pejuang-pejuang agama dulu, neukalon, neukalon. Ureuëng-ureuëng awai, nyoe ulama-ulama kaya-kaya mandum. Imam Nawawi nyoe ureuëng kaya that. Imam Ghazali nyoe ureuëng kaya that. Tapi pakon turi Imam Ghazali nyan uroe nyoe? Na TikTok awai. Na YouTube jameun. Na media. Tapi Allah perkenalkan mereka-mereka kepada kita hari ini. Abu Bakar hidup tanpa Facebook. Sayyidina Umar hidup tanpa TikTok, tapi mereka terkenal namanya, lebih terkenal daripada nama Ayu Ting Ting. Nya bukan? Ayu Ting Ting nyan ituri lé awak inoe sagai, Abu Bakar masa boh nyan ituri. Na TikTok. Soe peuturi nyan? Allah Ta'ala, karena mereka dulu mewakafkan tubuhnya untuk agama ini. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka diperkenalkan kepada manusia-manusia, "Inilah hamba-Ku." Keupeue neuh péng? Bangkrut. Keupeue neuh kaya? Gasien. Tapi deungon na ileumé, droeneuh akan jeuet keu ureuëng mulia bak Allah, walaupun hana mulia bak manusia. Leubeh nyoe hana peue taharab lé mulia bak manusia. Yang jelas, takwa akan mengantarkan anda hidup mulus di dunia dan akan rapi nanti di akhirat masuk surga. Nyan mantong. Meunyoe nyan ka neupasang, insya Allah, apapun tantangan akan neulewati. Boh si guru, boh si murid. Jangan ragukan janji Allah. Nyan mantong.